ខ្ញុំបាទណាសុំសុំឈានចូលដល់រឿងមួយនេះរឿងនេះរឿងនេះតាមការពិតយើងក៏មិនគិតថាមិនចង់ឆ្លើយឆ្លងក៏ប៉ុន្តែវាតាក់ទងទៅនឹងនយោបាយរបស់ប្រទេសជាតិនិងនយោបាយអន្តរជាតិយើងបានឃើញលោកជេមសុកណាណាដែលអង្គប្រុសប្រាជរបស់យើងប្រិយមិត្តរបស់យើងបានដាក់ងារឲ្យគាត់ថាជាព្រះរាជគ្រូណាបាទមកទល់គ្នានឹងថ្ងៃនេះគឺព្រះរាជគ្រូជេមសុកនេះមិនព្រមស្ងាត់មាត់ទេបាទមិនព្រមស្ងាត់មាត់ជាមួយនឹងអង្គប្រុសប្រាជរបស់យើងទេតាមការពិតអង្គប្រព្រឹត្តរបស់យើងមិនដែលមានទៅប៉ះពាល់និយាយរបស់គុលខ្ញុំហ្នឹងណាខ្ញុំមិនដែលមានទៅប៉ះពាល់អីជាមួយនឹងគាត់ទេបាទអត់ទេតែខ្ញុំគ្រាន់តែមានសិទ្ធិក្នុងការលើកយកបញ្ហាដែលវាទំនាស់គ្នារវាងក្រុមអង្គប្រព្រឹត្តនិងក្រុមជេមសុកឥឡូវនេះវាចេញទៅជាក្រុមបាទហើយឥឡូវហ្នឹងយើងទៅហើយយើងចង់ឲ្យបងប្អូនពិចារណាអំពីការគិតនិងការវិភាគរបស់ចែនសុកនេះគាត់ផុសអត្ថបទនេះឡើងណាបងប្អូនឃើញទេហ្នឹងហើយគាត់ទៅសេដល់ក្លេថាចិនផលិតនៅវៀតណាមមិនចិនមិនមកកម្ពុជាគាត់សរសេរពីខាងលើថាក្រុមហ៊ុនបរទេសនិងក្រុមហ៊ុនចិននាំគ្នាកិច្ចចេញពីស្រុកចិនមកតាំងក្រុមហ៊ុនផលិតនៅវៀតណាមដើម្បីនាំចេញផលិតផលក្រោមផ្លាក Made in Vietnam ដើម្បីកុំឲ្យពុនបង់ពុនកយអាមេរិកច្រើនផ្លាកគាត់សរសេរខុសហើយណាមិនសរសេរបចន្លោទេផ្លាកនោះអានឹងភាសានិយាយធម្មតាទេស្លាកគេឆ្លោតថាម្ដេចក្រុមហ៊ុនអស់នោះមិនសម្រុកមកតាំងទីផលិតកម្មនៅកម្ពុជាតើកម្ពុជាមានអ្វីខ្វះខាតបានជាគ្មាននរណារត់មកតាំងទីផលិតកម្មនៅកម្ពុជាណាចំណុចនេះខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនឲ្យបានជ្រាបថានេះគឺជាការមើលឃើញរបស់គាត់ខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាគាត់មានការភ័ន្តច្រឡំចំណុចអីមួយហើយតាមការពិតយើងចង់ជម្រាបបងប្អូនឲ្យបានជម្រាបថាមិនចង់បង្រៀនជេមសុកទេខ្ញុំខ្ពើមបង្រៀនជេមសុកព្រោះជេមសុកគាត់ជាព្រះរាជគ្រូគាត់ជាអ្នកចេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់ខ្ញុំអត់បង្រៀនខ្ញុំអត់មានចង់អីណែនាំជេមសុកទេខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនថាអញ្ចេះថាប្រទេសវៀតណាម90លានអ្នកយើងធ្លាប់បានលើកហើយទីផ្សាររបស់គេវាធំជាងយើងដល់ទៅ10ដងហើយបងជិត10ដងហើយបងបាទ15យើង15លានអ្នកហើយគេ100លានបាទជាង10ដងអញ្ចឹងវាអត់ចម្លែកទេវាអត់ចម្លែកទេបរិមាណវិនិយោគនៅស្រុកវៀតណាមហើយនិងស្រុកខ្មែរដាច់ខាតត្រូវតែខុសគ្នាវាត្រូវតែច្រើនអញ្ចឹងហើយច្រើនជាងយើងអានោះវាអត់ចម្លែកទេបងប្អូនទទួលស្គាល់ថាអញ្ចឹងដែរអត់អានោះវាជាសច្ចានុមាណាយ៉ាងហើយជេមសុកគាត់តែសេមួយអត្ថបទទៀតនេះឃើញទេនៅពេលក្រុមហ៊ុនចិនសុកចិត្តទៅប្រថុយផលិតនៅស្រុកយួនតើយើងឆ្ងល់ឬទេថាខ្មែរយើងអាចរកស៊ីអ្វីខ្លះជាមួយចិនយើងរំពឹងលើទេសចរចិនតើចិនមកលេងស្រុកខ្មែរតែប៉ុណ្ណឹងឬយើងដឹងថាចិនវិនិយោគនៅកំពង់សោមកកុងនិងភ្នំពេញតើវិនិយោគអស់នឹងចិនទាញផលតាមវិស័យណាខ្លះសាកល្បងពិចារណាអំពីវិនិយោគចិនដែលមិនមែនជាផលិតកម្មនៅកម្ពុជារកស៊ីជាមួយចិន
chấm đất đi ở trong trong chấm riệp bằng ôn nói thà vì vì hạ đôi chỉ ở nẹ sò xe này hạ đôi chỉ miền phía ạ cả tệ chỉ môi nắng ở vọt tầm miền đó bao chân ở lứa tật đây Campuchia khẳng này và ok anh ông vì chỉ sức đó bao quát đấy bố cho em sóc quát ru nơi ai bật tê àm rết đi chứ nè quát bật quát chia cho khang àm rết hay nè quát mình chùm lại tê để quát để quát bật chăng chùm môi nâng chân không quát mình sẽ bài chất nâng chân mà rô xí sọc mai tê nè anh ấn dì rương bật quát ai lớn đi vì miên chùm lua mới chụp nôn nan đâu bạn đích làm thiệt hỏi chẳng xong ai bong ôn tiếng snap mơ thả ta bộ cô chen sọc rụp đi quát cầm bông tay cắt đau cả hai rừng ấy nè nè à lấy xong snap nè mất tệ yêu bao nè đã tay ở tay nhóm cổ rụp mẹ na trong thứ ấy của bạn đấy khang bạch trắng có sang chết trong thứ ấy có thứ thứ nè mình khơi nhầm ở tàu và đấy không rồi cho nên mặt tệ nhiều bao giờ thị ra đây phía bên cao bạch trắng mặt tệ nhầm cơ rốt cục kia anh có mơ nghi nhầm mơ nghi vậy nhá đó là mà nhầm mình được hàm đỏ đỏ tầm một chút mà nệt ti còn nhầm mơ nghi vậy này nhóm nước xì xòn chẳng tăng cái đàm nữa cả là nơi hạt thì hiến xìm vay nhóm lần tranh bài cọ hỏi đã anh hồ lắm với anh cho bài ngày nào mình khàn hãy click hút anh bài em đó như vậy tới gốc cho em sọc này hả bây giờ bài nè xong bài tập bài nó rũ có bài tạm sát đạp đây ôi vì vô tới sát đạp vì chồng đó dưới sát đạp cho em sọc còn vậy lại nắng màn này thật quát cứ chỉ con thì hiến con sơ rồi bó thì hiến thầy và bọn mình lưới mảnh có thá cá quạt hát thì hiến nơi chùm rung mẹ có thầm đáy tên nơi chùm rung là ngay chẳng bàn này thá quạt dọc thấy thơ chía cừu bà chí ấy bà quạt này mẹ nế chứ còn dây mảnh có thá cừu à thì hiến thấy ở vậy quạt thẹt quạt bà bê quạt hát thì hiến nế ok ô thầm đằng bà à lấy dân sạp quạt bà tỏ nế dạ vừa vô xong lên nè bong hôn xỉ nát ấy tệ chạc với phía mà đang dư với phía hôm mai với ấy chẳng phòng nè dư dư tới á khăn chuyên Pol Pot tiết Pol Pot á nơi lôi dây ban à ní ui vô tới với phía mà đang với phía hôm mai với ấy nè để kì khó này dây nâng nè với tập bắt mọt kê mà áo dây mà áo bị chanh mà tệ ban này nông phục lột nâng bạn hai dư dư tới trong sao cho mình nè bà tốt nha dây ấy cái đó bong bốn vì vô tới việc phía đấy không? À, dương xó xa về việc phía xó xa, dương bút xa xa vì tham bộ dương chẳng bộ dương dương chìm riêng vì tham bộ dương lồn rồi về việc phía là hốt về việc phía là hốt chẳng bằng tập trục nên mà được tì bòn nẹ chén chỗ chén chỗ chén chỗ nha mà đang chìm việc phía ở ơ mai về ai vô cháu em lê bằng thay ọt hàm đây việc phía cho bằng cũng đưa có mơ nghi thử đưa ảm mùi chmôn lao ấy sổ phía lao thử mùi lao sổ phía về việc phía thức ọ hạ bộ lồn việc phía miền trung mà đang giang mạnh bên cuộn trọng kỳ với ca hai kỳ chấm nền càng việc phía áo kỳ phía thơ việc phía duy cho thức bài ở hai kỳ tha trên sóc ở miền pan ca không phận thơ thơ mấy ở bài pan ca trên sóc thơ bài cho luôn ai nâng bài cho bỏ luôn ai nâng lời nâng anh phải anh miền pan ca thông này pan ca ấy kì แผ่นกาทุบนะคือแผ่นกาโยกกับเบาแต่จากขนมปกติไอ้แต่เมนตะกายนั่งแผ่นกาเจมส์ซอกนะแผ่นกาทุบอ่ะคือแผ่นกาโยกกับเบาแต่จากขนมปกติไอ้แต่ปูเป็นดอกตะกายดำใบอ้อยตะกายนั่งวิจัยปีปกติไอ้คลายรู้วิไอ้เธอเมนบ่ายบานคลาโอ้นะบ่าวสันเจ้าเวียนเลยขนมปกติไอ้นั่งง่ายง่ายชโลตาใจนั่งนะบานซีซอกล้วนสมุนมือเพลทจูรูดบัตเคสคังจำใบตังพีจะบังคณิจะนายกรุบกันไหลจะบังซีอาจไอจะธรรมดาจังบ้านสุดใดถ้า
chèm sóc cọt chân này dây tha sọc mai dương nắng cứ chỉ bằng con ai hỏi bà chia bồ rọt mai nơi không sọc lý cứ chỉ bằng cầu ai hỏi chèm sóc ai nắng cứ cầm bông tái pra cầm bào bà man liên tao nè dùng bà chia đầm bay sang cứu đằng cầu ai để dương thằng ọc nia mai nơi không sọc nó sẽ tầng cầu ai chứ quát thằng khâm thá quát thằng chuối pro ai thằng cự ách mà chấm nôn nán ở khai từ chia mềm bào này nhớ còn liền và sna mà chẳng mấy bon bon vô thành chẳng đại tì trên sóc bất chấm miên chia tận an chẳng mấy này bất chấm miên pan ca phong vô cả bao mà chia đặt bằng côn ách campuchia năng chẳng mấy này hay bộ dương là chia bộ chia porat khmer là không sọc năng bất chia thằng cự ách đôi ca priệp thiệp rồi bó cho em sốc một chân bé nè hả hồi dương nâng thở ca chăm bách thở ca ao cho em sốc nó mò sòng cru bụi dương nâng nằm bay ở ca chơi chìa mê em bảo nâng viên chân bé nè ấy ây da ôi dương nâng ăn đòm lăng phong rồi hả chia dự bó rồi bó ăn cục ra cho bà dương xong chẳng xong cho bà bà ôn thanh dương lúc chưa ắt chăm bạch ai cho em sọc nâng mà chui dương ấy nọ mẹ nè bà ôn nọ bà chăm thắt đôi một bạch chế sạch thất nó không sạch than đập hiệp rồi ngay đi dương prăng tăng bị bạch đầy thật tê mà bà ôn nó tăng bị cọm sâu mà chất sập phẩm bố nó dương ắt miên sẽ thế nè hay cả dương ắt ba trăm bách thở ca cho em sọc nâng mau chui vô cả bảo một bách sầm kêu dương ấy đó mẹ nè dương ai rua ban nè dương ai prăng một ban phần năng nè comment bất nè lúc mình vô ra một tay hôn sáng lúc mình men chứ mình đứt mình chọc mà ha phải chia lây na ấy còn mẹ nè lúc chứ con cả sẽ comment bất nè có phân tác ấy cầm ca đắc nôm là bao lốt, nâng cầm ca cho rùm là bao bụi dương tầng ốc nít nè. Né? Tăng dứt chân, dứt thân ri. Nè khá khỏi nơi rùa, nè khá khỏi bán chạy than thở hơi. Tăng mình trây rịch ca, tăng phải chia bó rớt để nơi xe xoay bí ở bột máu nít nè. Bụi dương ốc miên trăm bạch, ai bụi anh bao bạch cả bao chua dương thi. Dương prăng. Hơi dương ngủ ban và hai lọ ngay đi hơi à lớn đi qua thang qua thở ca vô cả bảo một ba là bây xong cua thở ca bụi dương nó ai phát pi và con ai nâng tiền gì ấy sớm bao mẹ vậy hả dương thật thua vô ắt ban đi nè play mất nó miên play mất và man nè đại ai gặp hiệp cho môi đồng ăn phục lại dương thay dương ắt thật thua vô ban thế nè sầm đây chăng chăng bong bóng mà chùm đuôn chết thật thá ao dương nắng cùng tọp tỏ té phía xa anh chẳng chẳng bà dương mình lướt vô mà ai bong bóng thua ca bị cha rà nà tê viết coi chỉ rương muối thá mình cọp bay chỉ bôi nó bong bóng bất mến tại con thì gì ní cứ nực nông group tê nực nông group rồi bó con cứ ta tút môi bà bắn con cọp bóng tỏ đặc cô tê màn bà bắn có ôm phong nè quạt lư ban đặc nia quạt bảo man pin bảy pòn nẹt năng vì ắt ban lư đó là đập phải âm liên nẹt ni tê nẹt đập phải môi liên nẹt ni tê có phần tai dương trăng ơi sầm lên năng nghe lư đó bon bon dương đập phải môi liên nẹt ni ban lư phong há miếng khmer mà chấm nôn na nô để nó ai cái phải tê cái bương dây dương đó phần năng cái priệt thiệp mà dương nó tới chiếc bộ bằng quần ai bà nát nè chia tầng cơ luôn đây không bằng côn anh đang biết chăng anh sao tỏ về tháng vô bài chân đang làm đây tháng chân à anh làm đây thơ mấy à anh làm đây cho anh từ có bọt cái tê kê mấy cá đó hả kì co sang sọc kê miền dưới tiêm miền bọc bọn vô thì thôi thấm thớ anh thì có bọt sọc kê mấy cá chắc anh đang làm đấy chứ bà anh bên chợ thì có hay tới sập bài tới thằng mình chưa chết chưa trung anh nhớ hả bà anh nâng chưa chết chưa trung kháng anh mới công tranh một vài làm đấy đó à mơ anh đang chọn tranh một vài tu làm đấy kha anh đang chọn tranh một vài làm đấy kha tranh máu anh mình khoát đây na
bà anh được khoát nâng anh vừa kho phần anh ở ban kho đại anh tê nâng mùi mùi tiết bà anh xưa ngày phá bỏ chân được ở ta à ngọt à dạ cái đuôi mà nơi không bà quần nà à cái anh khớ nhẹ rồi anh bà cái anh mình phá bỏ chân được ở ta anh phá nà bài chương chân này anh phá cương xong phải đẹp tầm năng chân này phá duyên duân chân này phá thầm thằng cao chân này bả kho áo chân này bả bị chai cạo chia chân tử nè mấy phụ ảnh cao ai ai nâng bả Facebook bỏ mấy căng ăn thế này nâng còn ăn thế này bỏ mấy căng mấy phụ ảnh cao ai ai thao mấy bả bỏ mấy căng nè hai tay của phụ này mấy con mình bả bỏ chân tử anh ai cái kho này bả tới anh cũng bả bỏ mấy căng hãy cũng bả Google hãy cũng bả nè hãy cũng bả technology hay là microprocessor semiconductor ấy bỏ mấy căng hay anh bắt cách ngô ấy xong bây giờ xóm cái đó và anh bảo bỏ luôn khẳng lệch đai hay mấy con mình bảo xóm cái đó thôi nó sọc chân đâu palette đòi chân, design đòi chân đâu anh mình được khoát ấy, anh mình sẽ option nè anh ơi anh bảo ở đó phần phụ anh ngô ấy nhưng chồng ta bảo bỏ mấy hay anh sẽ op hay sẽ op mấy con mình chào ấy mình đô vô lôi dôn được ở đó tốt lôi là thế ấy đuôi mà bụi thảo nè, bố giải về thao cũng chăng nè, chơi thành dê chăng, phải chăng chăng, phần đó tin phải lại bảo là ok, thế anh bên đâu anh bảo nè, anh bên thân chăm cho chặt thế anh bảo anh chỉ là tay cô đi, chăng, nè anh chỉ là tay cô anh bảo anh, nè anh chỉ là tay cô, anh mình thưa con phong vật con mình chăn nè bà cao đi, ở đâu bên nè bà cao lại còn phơi, dạ, nè anh chỉ là tay cô, dạ, nè anh chỉ là tay cô anh đây là kẻ say, chăng, anh đây cái đàn ngư nè anh mình chỉ là anh đi nè hà ngọc anh thật đăng nè nè na ro preng giùm anh thơ preng giùm em chạ làn combustion engine amrit đi chẳng phụ ngọc anh cũng phá và anh bà cái anh thơ chẳng thử hà anh ốc đam chê mà quay amrit anh bên khoát nè ok xong đây rồi bó cho em xong mùi clear đi phơ ở dương nứt khơi đó sầm đây là bóc bọc cồn mà nẹt để thọp sải bị cày bắt tay máu bị dọc về ăn máu bà bò miền trăm ban này à môi nó là nà kì cứ ở đèn xì khiêm tay trăm ban bị đôi đèn xì việc ban thì dây ắt khóc ní ấy bị chém sọc sông bay ta mạnh tới chết cột đá á vận mệnh thành mình nước pin nét khóc ní á hay sầm lên có bị chém bị mọt khóc ní ta cột đá tại mùi cột đá tại mùi rằng là đèn xì cả nó bị ban thì dây tha bảo sân chỉ lốp hồn sài bất chỉ sập âm rít men hát ấy có chai lôi âm rít nâng pra là bỏ âm rít miền bang phố na trăm ban để ở bị đôi dương mang pho tạc cam đối với tăng bị nam tới mà dư cha mình phật thì rèn si bất chỉ ban pol biết nỉ mẹ ai lời ni dương lưu mà non tiết tranh pì mót chèm sọc cái gì đôi khi đại thì khi mà dìm pì cô đại đôi khi đại thì trong chìm riệp bong pha ô này bán chìm riệp thà châm nơi bình chạy đỏ đá mà đoàn tiệt châm lói rồi bọc nhầm bát ní mình bán chìm lói top từ chìm môi nâng trên sọc lầu tại châm trong chìm riệp bong pha ô này bán chìm riệp thà lối đờ la cả đời lối chân cả đời lối dôn cả đời lối bát cả đời vì chỉ nhớ chim rồi bỏ dương lôi đờ la đại miên là khăn hào bao ao rồi bỏ bom bom phải chia phần rất khmer mình men am rich đất do mà chặt trâu đất mà chia hai bom bom dương trai vậy nè men rồi mới còn men sai ở clay lan am rich cái đây Facebook Amrit cái đây, bà chai cho bà chia Amrit cái đây, sang Amrit cái đây. Mà bà ấy đã lộ lơ tiếp xa.
anh biên lôi anh bà bởi anh cùng lụt máu dương thường mạch bàn phở hay lụt tắc nông dọc anh thôi bà xong chờ anh kết khơi tháp và chia chia à dĩ ní viên mình đó phụ anh tại anh biên lôi anh biên sức tinh bà hãy lụt xe vá anh tinh xe vá hãy lụt bà lật tập hò anh tinh bà lật tập hò chân viên chỉ rưng cho thầy thoa là không sống cùng đi mình cua na ai mà dây tha bởi anh khoản ba anh cũng phở mẹ nè mẹ chẳng thế lôi đờ la nơi khả năng học bao ai là bao dương cứ chia là bao dương chia bốn là cam chỉ dương chim là bao dương nè nè anh nếu anh ăn miếng sứt mà chặt chẽ anh lôi bỏ anh ban thế rồi bỏ dương tổ ăn đi ban thế anh trong tinh anh trong phở ấy hưởng bỏ anh tai rương anh sấp anh sẽ lánh có chỉ rước bỏ anh ăn miếng sứt mọc bật qua bị chí anh lòi anh ấy mùi tới chấm này dây rương muối bình tiệt chấm trong tiên giờ rong bòn ôn ói ban đắng ẩm pí sỏi to tới chỉ môi nắng chèm sọc có thà bà dương khoản ba dương cổng pra rộp bó em rịch tay ở lâu đi chồng chăng xua bóng phô này nơi em rịch rư nơi bà răng toàn xong bóng phô chui chloi mình tạch màu khi ông thlop tư em rịch khi ông thlop tư Canada khi ông thlop tư Chụp Bồn sắp tay mình sắp tay chỉ bật tay lục sợi rầy hai miên sắp tay cách rừng mòn thanh tiệt phong kê tha bàn đá bật tay rít chùm rạng có bật tay nơi lơ tiệp xa khi ông khơi sơ tay tẹp ọ lơ tiệp xa Canada lơ tiệp xa Ảm Rích lơ tiệp xa Chụp Bồn Bong Bồn sơ tay tẹp ọ cứ made in China mẹ đại tỷ mẹ đại tỷ nị dây ní mẹ dương chân nị dây lướt lướt bật tập hoa là bỏ chân đi hai chống co sầm không tha chém sóc đây nị dây ní nơi không tre là bỏ cọt đi bỏ hai chỉ miên bật tập hoa là bỏ chân ai chiên đòi tờ hai sấp phía rồi phong có thả bàn men đại tỷ hát ấy ban chỉ nơi lứa tiệp xa Ảm Rích sầm bố và lát tập hoa made in China mà lại rương đi vì tẹt tôn từ nâng rương sằng kiếm khăn ông bạch bê bạch bọn này sằng kiếm bên đây chắc cầm rồ viên Ảm Rích hai nằm chân cứ việc cát láng đòi xa ta cả lon bóc Ảm Rích vì miên tu sản nạ mưa nghi và chia chiết à di dương đôi chèm sóc bán bô láng chân ác ai cũng nứt rú nơi lơ bà tê chuyên lưỡn bông bố viết tay bà mát mơ nghe bà chia chết à dì dương tha chia bà chia chết tuần sau mà phây xam sập chân năm cần lon một hồi đại là xa rốt Ảm Rích mơ nghe bà tê chân có đôi chia mơ nghe bà chia chết à dì tiếng lái tiếng bù cần lon mau Ảm Rích rồi bà râm tại Chụp Bồn mùi tê tại đời xá bà chia chết Chụp Bồn có tối mình sợ ý bà mạng chẳng Ảm Rích chấp bám Chụp Bồn mùi chọc cực tăng phì cao ý sẵn kriếm luộc lướt tịt bì chẳng Ảm Rích lên khoa là chi xe lên đài Ảm Rích mưa nghi bà tê chân hai chất tục bà tê chân tha chia chung rúc nấy cầm lăng bồ lạc cam thao tiếp
Đối chân này hỏi từ ban chị ảm rịch cái đặt bằng chia phải lật nâng bằng chia tính nơi bằng đa phải lật tập hòa tôi ta rộp mơn mốc tùm linh từ ai bật tế chân chỉ nạ phải lật đôi chân nó từ ban chia và chia chia chân đi ngớp lang chia bằng đa bằng đa trong mình chọc đòi xa tại ca mơ nghi ông bi bà chia chết ẩm rịch tại lưu bà tế chân trong mình chọc bà tế chân bàn stúc ngư bà lan stúc ngư bà lan chân stúc ngư bà lan ca có đòi xa tại ca mơ nghi rộp bọc bộ lô khẳng lệch men đại tỷ bọn phụ nữ ảm rịch bọn phụ nữ Canada bọn phụ nữ bà răng ách nâng dô lò vây đẹp trong lược lăng đi chiếm bọn phụ nữ khám án nâng sọc tôi có thành chẳng hợp tôi có thành chẳng hợp tức bà đó ra chạy cá Donald Trump đi tí nè bà thiên ni thức bà đây Donald Trump ảy nét tí à ទើបតែ២ឆ្នាំនេះទេដែលត្រាំបានឡើងកាន់អំណាចទើបត្រាំចាប់ផ្ដើមធ្វើការភ្ញាក់រលឹកអាមេរិកក្រោមការដឹកនាំរបស់ត្រាំត្រាំជាអ្នកជំនួយដ៏ធំត្រាំបានដាក់ការស្ដីបន្ទោសទៅដល់គណៈបកប្រជាធិបតេយ្យដែលដឹកនាំសហរដ្ឋអាមេរិកអស់ជាច្រើនចំនួនមកហើយ ថាបានបណ្ដាច់បណ្ដាយឲ្យចិនងើបឡើងឥឡូវនេះចិនបានខ្លាយទៅជាសត្រូវដ៏គ្រោះថ្នាក់របស់អាមេរិកឃើញអត់ហ្នឹងហ่ะសូមបីតែត្រាំខ្លួនឯងអាមេរិកកាំងខ្លួនឯងក៏គេបានយល់យល់យ៉ាងច្បាស់ថាការប្រមាថមើលងាយអ្នកដទៃហួសហេតុពេកវាជារឿងគ្រោះថ្នាក់ដល់ខ្លួនឯង จงบรรจบประชิดเจ็ดเชียงบุญปอนเลียนเนี่ยบางเงือบหลังบางเงือบหลังอเมริกปากกายตรงสมกลมพลิกถ่าประชิดจนอเมริกต่างหลายรวมแต่งเชนสับพองไอ้กลมกึศท่าอเมริกมันคลายจันไหนซอกปัจจุบันนี้ ពីមុនអាមេរិកមើងងាយចិនតែបច្ចុប្បន្ននេះអាមេរិកគឺកំពុងតែខ្លាចចិនមែនឬមួយក៏មែនបើមែនគ្រាន់តែខមមិនថាអាមេរិកខ្លាចចិនមែនហេតុអីបានជាយើងហ៊ាននិយាយថាបច្ចុប្បន្ននេះអាមេរិកកំពុងតែខ្លាចចិនដោយសារតែយើងបានឃើញអាមេរិកជាអ្នកប្រកាសសង្គ្រាម ប្រឆាំងទប់ទល់ជាមួយនឹងពាណិជ្ជកម្មរបស់ចិនដ៏ស្ទុះដ៏ជឿនលឿននឹងហើយគឺជាសញ្ញានៃភាពព្រួយបារម្ភរបស់អាមេរិកមែនអត់អានឹងយើងនិយាយឲ្យច្បាស់លាស់និយាយឲ្យច្បាស់លាស់អានេះយើងនិយាយមើលការពិតយើងអត់ចង់ប្រើការសន្និដ្ឋានបែបទ្រឹស្ដីនិយមទេយើងនិយាយអំពីហេតុផលពិតៗ โอเคได้ทีแค่นั้นอันนั้นอันนั้นยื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 น
ដែនសមត្ថភាពរបស់ចិនហ្នឹង25ឆ្នាំពីក្រោយវា25 years behind យ៉ាងតិចហើយបើវាអាចរុញបានវារុញឲ្យបានច្រើនជាងហ្នឹងមិនបានជាមហាអំណាចគេចូលចិត្តកំណត់ដែនសមត្ថភាពរបស់អ្នកដទៃមិនឲ្យតាមទាន់គេពីព្រោះតែតាមទាន់គេទៅគេនឹងคลายទៅជាគ្រោះថ្នាក់ឯងសំទោសគេនឹងមានគ្រោះថ្នាក់ឯង
tì hò được nhóm chưa mà hàm này. Nhưng mà nói bọn anh tam toàn nhóm mình chẳng nhóm tay anh ta sẵn kết mưa ta là bọn anh cắt cắt nhóm tự mà phây tẻ em phây nắm khi mà rồi bọn anh thôi thảo vậy. Chẳng nhóm ọt bật cắt thảo sọc kha ai nhóm to anh phây nắm mấy cái ọt to anh chẳng nghe bắn nó kì rồi. Bắt chợ bó là mấy cắn này cũng bông tùm nọt cho mỗi chân cứ rung chân ở nơi tư nơi nắng xanh cũng ở lươn về. Né cũng ở lươn về nơi tư chân nắng khô xa nà hai sọc ngày nè à mấy cắn cũng bông tài vô ca khô xa nà phụ bà họ bọc chân nắng vô mà cũng thấy bà chê chôn là mấy cắn luôn này thôi chân tạm toàn này chân tạm toàn chân bị tạm ở toàn đề nó lưu bị sai văn cầm innovation chấn nơi cao em đi càng sang sắp chứ nam ấy nó hả anh đang bật tam nhầm vì đất mơ chừng này ai phải chạy cả vị trí tròn cấp bộ bà chỉ consumer product technology chấn người tam cắt cắt em đi nè thì họ là tu rồi tu tu rồi sao à xài ca à ăn tại này protocol speed ấy รถยนต์ปลาทมอรถเพลิงระเบือนเลื่อนไอ้อันนั้นคือเจียคอนซูเมอร์โปรดักส์เจียคอนซูเมอร์ยูสเทคโนโลยีอันนั้นฉันไปคัดคัดอเมริกาปีกรูไอ้ปีกรูฉันไปจำลองบ้านกระจายเก่าเชียวิโยตะกายชนายบ้านตามระยะตีซ่าได้เวียนลุยบูมลุยจำลองโยบานแต่เนื้อฟาร์มาซิติคอลនៅលើវេជ្ជសាស្ត្រទាំងឱសថសាស្ត្រនិងការព្យាបាលណា high tech treatment high technology ខាង medicine ខាងអីឧបករណ៍ឆ្លុះឧបករណ៍ពិនិត្យឧបករណ៍ labo អីចាំវានៅក្រៅអាមេរិកាំង20មកទៅ25ឆ្នាំវាអត់មកតាន់ទេណាnơi khang computer bờ thưa chia smartphone thưa chia computer laptop desktop ấy nó thưa network card thưa modem thưa router thưa sấy đó là cái trong computer technology chân về tam toàn cắt cắt vận tải khang semiconductor chân tam một toàn nè nơi đọc năm nơi chân phải năm nè anh không chân khang speed một nè dừngมือเราคือทัดฉันเป็นมาเพย์ตามฉันนำกล่าวอเมริกันข้างอากาศจอสิบเลยโหตัวสองไอ้นี่ฉันคือยันหอดตอนบานนี่นะดักแต่ถมปิ๋วไอ้ห้าสมเนียนตอนบานผมนะไอ้ถือเอาไอ้เจ๊เจ๊กันปัญหาไอ้เมียนตุ่มนกจัดสมเนียนเนี่ยตุ่มน้าโดยบุเองเรียบบ้าตอนเมียนนี่นะข้างเนเวียข้างกับปาลตึกฉันไอ้เธอแทงเกอร์ไอ้บ้านติ้งตุ้ยเธอกับปลาตะครุนไอ้เนี่ยไอ้เธอเนวีจุ่มบ้านไอ้ครุนไอ้บ้านไม่คนตายเพื่อเนวีสมัยตุ๊กเตสิจอปรามปอนเนี่ยไอ้ใบปอนแบบหวยเนี่ยไอ้โดยยิงครูสชิปดานีนในยุโรปในอเมริกาอ่านเอาเมียนายเฮนจี้เลยนะไอ้เลโกเตียฉันกับนักไม้ติ้งจุ่มบ้านเครื่องมันร้อนแหลกงอบในนองสระไม่อาเฮนปลาเลยนั่งส้มอ่อยยลให้ปัจจัยเก่าเชียงจันจุ่มลองที่ปรางทองนั่งอ่อยดังจังอาเรื่องตอมไปนำไปนั่งอเมริกันมันยี่เด็ดปันเวรุ่นกับเอาจันทอยกราวยินได้อันนั้นคือเชี่ยกับนิดบอมก็ฮ่าโอเคการปรังเลือกหลังบังอัพดอกจันโดยที่ก่อนเลิกไปเรื่องปัญหาได้เข้ามายืนยกลอยตัวติงเฮลิคอปเตอร์หรือบัตรจันติงกับเพลิงจันติงสเปียร์บัตรจันยอมมาปราบปรามปัจจุบันนี้โอเคเวียจะการเกิดหรือบัตรก่อนก็เป็นแต่ยืนเกิดคืนสีเซนตรังถาลูกเจมส์ซอกนี่กับปงแต่ประมาทเลือกการกึศหรือบ่ริรัฐาปีบาลกัมพูชีหาย
រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានសម្រេចចិត្តប្រើប្រាស់របស់ចិនរដ្ឋាភិបាលបានសម្រេចចិត្តបើកឲ្យវិនិយោគរកស៊ីជាមួយចិនលើគ្រប់វិស័យថ្ងៃនេះយើងឃើញប្រព័ន្ធព័ត៌មានបានផុសចេញថា ប្រទេសចិនបានឲ្យនិស្សិតខ្មែរយើងប្រហែលជា500នាក់ទៅមានអាហាររូបករណ៍រៀនសូត្រពីគ្រប់មុខវិជ្ជានៅប្រទេសចិនទៅទៀតមានបងប្អូនអ្នកដឹងអត់ខ្ញុំមើលក្នុងហ្វ្រេនជីវទេហ្វ្រេនជីវបានបង្ហោះថាឥឡូវនេះមហាមិត្តចិននេះ បានផ្ដល់អាហាររូបករណ៍ទៅរៀនហ្វ្រីដេកហ្វ្រីស៊ីហ្វ្រីរៀនហ្វ្រីរស់នៅហ្វ្រីនិស្សិតខ្មែរយើងជាង500នាក់ទៅរៀននៅប្រទេសចិនអញ្ចឹងអ្វីដែលចេមសុកនិយាយបាញ់មិញនេះគឺជាការប្រមាថមើលងាយដល់រដ្ឋាភិបាលប្រងាប្រមាថមើលងាយដល់ការគិតរបស់ប្រមុខរដ្ឋាភិបាលនិយាយឲ្យខ្លីពីព្រោះ រដ្ឋាភិបាលអ្នកកាច់ចង្កូតគឺលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនមែនទេហើយយើងជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងបានបោះឆ្នោតជូនលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនឲ្យធ្វើជាប្រមុខដឹកនាំអញ្ចឹងបើយើងបោះឆ្នោតឲ្យគាត់ធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីយើងត្រូវតែគោរពតាមការគិតតាមការសម្រេចរបស់ ប្រមុខដឹកនាំយើងអាហ្នឹងវាត្រូវតែអញ្ចឹងនៅអាមេរិកក៏អញ្ចឹងដែរតែបោះឆ្នោតឲ្យដូណាល់ត្រាំត្រូវតែអនុវត្តតាមត្រាំហើយត្រាំឲ្យទៅណាគឺទៅហ្នឹងហើយព្រោះយើងបកគលចង្កូតប្រទេសយើងនេះឲ្យទៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនតែម្នាក់បាត់ទៅហើយអញ្ចឹងឯងរាល់ការសម្រេចផ្សេងៗនេះបើចេមសុកនិយាយអញ្ចឹង នោះបានន័យថាចេមសុកមើលស្រាលដល់សัญลักษณ์ឆ្នោតរបស់ប្រជាជនកម្ពុជាមែនដែរទេអានឹងនិយាយគ្នាឲ្យច្បាស់ណាហើយឯងកុំថាយើងនឹងមានចេតនាលៀបពណ៌អីគឺយើងនិយាយយើងវិភាគយើងពិចារណាតាមអ្វីដែលគាត់បានស្រដីឡើងមែនទេ គាត់ត្រដីឡើងវែងណាតែតែក៏ប៉ុន្តែចុងក្រោយគាត់ថាជាក់ស្ដែងបងប្អូនមើលចុះកប៉ាល់ហោះចិនដែលខ្មែរយើងទិញមកមិនទាន់ស្អីណាផងធ្លាក់ចូលក្នុងស្រះទឹកបាត់អាហ្នឹងវាធ្លាក់មែនអីយើងមិនមែនបដិសេធទេតែនេះវាមើងងាយវាមើងងាយតើវាធ្លាក់ដោយសារយន្តហោះនោះឬមួយក៏ធ្លាក់ដោយសារពីលុតយើងនឹងវាស្ទើរ ហឺមើលកន្លែងនេះណាបងប្អូនអញ្ចឹងយើងត្រូវបែងចែកឲ្យបានល្អផងមែនទេចុងការពីលុតយើងវានៅខ្ចីនៅស្ទើចេះម្ដងធ្លាក់ខ្ពស់មែនទេបើយន្តហោះនោះវាហោះហោះវាផ្ទុះភីងបើយន្តហោះនោះហោះហោះវាដាច់ដង្ហើមបាត់ដាច់តួវាជាពីរឲ្យអីអានឹងចាំយើងបន្ទោសថា ប្រដាក់របស់គេវាអន់អូខេឥឡូវយើងកុំឲ្យវែងឆ្ងាយបើឲ្យរៀបរាប់អាហ្នឹងមិនងាយចប់ទេឥឡូវយើងបន្តស្ដាប់គាត់ទៀតមុនអមរិតពួកអនុរុទ្ធទៅកើអាចនឹងវាតែហ៊ានប្រើរបស់ចិនហ្នឹងវាអត់ទុកចិត្តរបស់ចិនទេណាមួយហ្នឹងវាអត់មានគុណតម្លៃនៅក្នុងខ្លួនវាអត់ក្អើកកតូនបានទេបើមិនជឿឲ្យពួកអបកាចរបស់បានចិនណាវាទៅជាបាតសង្គមណា វិចាញ់ចិត្តគេណាគេមានតូយូតាមានហាន់ដាមានមីសានអីគេទៅមុនវាឡូតដល់គេមានអ្នកដែលឌីអឹមដាប់យូរគេមានទៅមុខគេណាពួកអបកាចហ្នឹងអត់បើកឡានចិនទេអើបើតើឡានអ្នកដឹកទំនិញអីរបស់ចិនប្រើបានមិនសិនបូមទឹកអីមានណាបើមិនជឿទូរទស្សន៍ហ្នឹងក៏មានប្រើរបស់ចិនផងវាប្រើរបស់កូរ៉េរបស់អីចឹងទៅ ហើយបើទូរស័ព្ទវិញពួកអសម្ពឹកអស់ហ្នឹងអត់ប្រើទេរបស់ចិនហ្នឹងពីព្រោះ
we mình miền mục mọt nên chẳng mục mọt bằng viết nó cái dài của ạ thao ạ thao ạ cho nó nghe mục mọt bằng viết là sao phá bọc bọc xem bật tê nè ạ thao ạ cho nó phẹp nê lực ca ạ thao ạ cho nó miền sai cơ vắt ạ thao ạ cho nó miền su ạ thao ạ cho nó miền bài chương ạ thao ạ cho nó phổ phôn viên miền phẹp cường lăng cái vô ạ thao ạ cho nó xông bây giờ vì lai nhớ hoa rồi gần tay hình chi nhớ hoa chân nê lực lên là lô co lô chi hình nuôi bảo chi vô ạ thao ạ cho nó phá tờ lô bọc bọc xem bật tê con thấy phụ ảnh tới ai cho nó ngồi bật cài bật trắng này, nè bật cài bật trắng này làm bị ấy làm bị trong bật hang nhìn ta thôn tai thảo viên nâng mọc nâng tam tam bật viên tới ai đó cái na cái nhầm này gì làm bị chạy chạy ở vòng và ôn những màn vô đấy nên phụ à mua bật cài khi ông nâng về chạy bật cài là lớp bao bao lựa chọn mùi clear thiệt hại cót nơi tay đã xa lùm nôm đọt đài cứ bà mát đào phụ dưỡng đại chiếc mai nâng nông sọc nít tha chiếc bụng đồng cầu ách đọt đài tay mình ấy thế dưỡng còn mình đang thư mạch phố dưỡng bà năng đá hay kia tha dưỡng ta cầu ách có ta cầu ách ta tam có tha chẳng thật tay dưỡng còn ta chọn prap bong bông tầng ọc nít tha dương mình mến chiếc đồng cầu ách thì dương chiếc và chiếc chiếc không ai mùi dương chiếc ru dương chiếc riêng bàn bản này dương mình mến chiếc đồng cầu ách rồi xôn prap khám ai và chăng chẳng lái nơi cây bật tế công bà mát mương nghi khám ai khăn ông sốc khăn đại bì ok xôn prap bản năng chọc hai lời dương bà to sẽ đặt vào tiền đôi khi em về chẳng nhóm tới sọc chắn à rồi phơi là bươn lớn ở hiện chi thế nè ở hiện chi rồi phơi chân thế ở hiện thế và ao kiểm chi rồi thà thì họ là rồi phơi lớn vì Hồng Kông màu còn ok lời đi vì á nơi không ca chloi chlong nơi không rụp được bọc cọt nấn về đại cọt lược lớn lời đi sống sắp miền nẹt bẩn tổ và nẹt bẩn tổ tam cày chèn sọc nấn mười rụp tiệt và nè cọt nấn chim hôn mà ra đó đài cọt chia một trái đây nè cọt xuống bãi than nè cọt cho trứng nới hai cặp bùi sừng mẹ à lấy dưng xong rung xong xong sập và sạc đào thay lá rồi bỏ môn trái bạ thì than hay để quát ban an khuôn quát thà quát cứ chia sạc cam và chun đỏ chân nằm rồi bỏ cả nã bạ và chia chun cam và chia than tiệt phòng xong sập đôi tỏ từ hơi bong bài hôm qua tôi trong một nó kia ai nâng về xóa bạc mũi cho mà đó này nè bà này lấy viên lai sâu bà ấy chô tập ơ viên phâu rô tập rối lai cái bán phòng rô tập thấy sang sắp lai cái bán phòng cái bàn lai sâu rồi bà ta ơ viên lai đây viên lai căn là khăn căn là lo với nhỉ tôi không lê cho mỗi viên nè nhưng cũng lo với bàn bộ nhầm xoay cho hạc viên à mỗi đi bà nhầm ngay đấy nhầm lê đôi chiếc buôn át bọt à hay dùng trăm bữa pratikam bị viền bởi thay vì lên tiếp thì đạo tiệp là bởi lên tiếp thì đạo tiệp hay dùng bữa hay cho mình lên là thường được bản năng này cho mình lên nhạc à cái bộ cho mình lên nhạc không gì này bà ở về đo na đây non mà lên cái này lên non lên cái hồi mà hay trong cái sừng cung mà dạ hay trong cái sừng cung mà miền hải ấy nhảy không và lo đây chờ mưa kia chờ mưa bị lên xây kia dùng cụm lo với bàn và bánh hà thì bố dùng xoa chả rắc vía dùng xoa chật nói sau bọc vía mình chờ nói chả xây vía không người ta nhóm nhỏ chạy chạy vía chạy xây vía hay bây dương dê mê tê nó bỏ mô ro á ta bắt bọc vía vô mà bỏ mô đông mà mê tê nó hay chẳng dương vía tập lấy thay à nâng Việt Nam khai mạo bậc cấp. Ok. Nữa còn là Atabot mua đầy viên bổng pho thật về giấy tha
อะไรเนี่ยปะไปช้างยืนมันโดยอะไรเนี่ยปะไปช้างฮ่องกงวิจังยังทำไม่ถึงวิจังไอ้ปะไปช้างข้างอะไรเนี่ยยืนนั้นจังเทือกในฮ่องกงอ่ะยังอ่านนั้นเป็นอะไรข้างนั้นอ่ะประกอบด่าเอาอะไรกีวีตัวไรมองตัวเชี่ยวมันนั้น โอเคจังจิมเรียบไปบัดไอ้บ้านจิเรียบท่าอังเปิดไฟตัวยืนดิแต่งบ้านประกาศขลุ่นไอ้ยูไอ้นะท่าเยืนดิมันเหม็นเชี่ยสถาบันหรือว่าเชี่ยหรือว่ารัฐหรือว่ารัฐบาลเต้หายก็รับแต่มันเหม็นเชี่ยสำไรเชี่ยสำเลงเชี่ยชันเตะหรือว่าคณะปะไปเชี่ยจนได้ รวมแต่งรูปชมบาร์ดิก็เหมือนแมนเชียสกรรมประจุนหรือว่าคณะปะประจุนได้อัดเต้บางโอสักแต่จำช่วยเฟื่อจีสะใส่โดยฉะนั้นขนมเลียมกอดเชียคณะปะเชียสกรรมประจุนคณะปะประจุนนะโอเคกอดใบตำไรจากขยมในจมวยน้ำซ้ำแรงซีกับบ้านในมวยกำศขากับบ้าน ในมวยปิดสระกับบ้านในจมวยลุกยุรำใจหุ่นแสนกับบ้านวิ่งชิดซึดบอกก่อนแต่ยืงมันคว้าจมวยนังก้าบอกสายตัวบอกก่อนเลยโอเคไอ้เลยอะไรดิวิมีนบอกก่อนวิมีนเรื่องมวยเตี๋ย ส้มบรรทัดแต่เรื่องเจมส์ส้มบรรทัดเนี่ยเรื่องนั้นเวจิตสายเจ้าตู้รบรับตะการจันไดโก้นะเวจิตสายเจ้าตู้ให้ส้มหมอยดังพ่อการนาเมียนปาตะกำกันเนี่ยกรรมติการหรือก็องค์การจัดตั้งเทือกปาตะกำนั้นในตีนากระดอยก็ครุบครองสถานการณ์เหมือนบานเดอจังเอาไว้ได้เจ ปาตกรรมในที่กรองฮ่องกงนั้นปูจันไดโก้บานเป็นจูนจาระกัดรอบป้อนเนี่ยเอามาบันลอมครูนเธอปาตกอหายก็จับดามบังการในเซนาริโอหรือรูปเพียบได้จันเวนังกระดับโยรูปเพียบนั้นปรองพริบปังกราบปาตกรรมในฮ่องกงนะปีปรูยืนตรดังเรื่องมวยท่าจัน เกี่ยวกับเตะกลมนี้อัดได้เมียนปีสาวขนมเรืองบังกราปัตตะกรรมเดนะปีสาวตัวบอกฉันคือปลารถกรอปลากองโต้มึงกับเพลิงอัดเจปลาปัดดับบังกราปัตตะกรรมเพื่อโดยไต่บานกิเทเดนะโดยจะรบกิเทเดอัดเจเดฉันนึ่งเจนบังกราปัวปัตตะกรนั้น ได้ปลากำลังรถเพียดได้รถกรอกกับเพลิงไอ้จะดามให้มนุษย์จังคือสนิทหรือบ่กลุ่มนี้คือบังการรูปเพียบดำไปเจ้าตัวฉันแผนงี้สำคัญหรือบ่องกับเพียบสอนได้สอบจันนั้นบานชีวิตโจลตะนงปาตะกอให้ไอ้บานบังการในรูปเพียบโดยเจ้าปาตะกอเลือกตรงอเมริกันไอ้ยัง หายเกี่ยทอดเกี่ยวสักเรื่องหายอะไรนี่เกี่ยวจะนำทอดบานจานะคือจันไปทอดทำไมจองตุกนะพอเป็นไปทอดบานกบหายเวจองตุกเวเป็นจูนรถกระโดดเพียดได้จันเดินบังคับปาตะกอยยังเอาไว้ได้หลังสะพานเวนี่ยี่นั่งคือเวนี่ยี่ตามโปรดเมียนได้ขังจันได้โก้นั่งเกี่ยวไปจันมาเวก็เคยสนามด่านจังเวนี่ยี่เดินนะ สู้ท่าตาอาลวันในยัยนั่งตามไปไอ้ตามไปจุลมเจริญการชนะประเดิมบวชท่าเอาไว้ไว้ในการในติปฏิกรรมเชี่ยวเป็นเซียในวิกรายนะเซียมันคล้ายในขนมปฏิกรรมเชี่ยวปฏิกรรมเชี่ยวคือจะเป็นการเมียนจาร์ในการปฏิบัติการปัจจัยสู้ท่าเซียเกติโยจะตกดะเรื่องปะปอน ระบบโลกโยรมไตรคนแสนหรือโดยจิตอัตเตให้โลกมีโยรมไตรคนแสนก็โดยจิตดังเรื่องนั้น
Nhóm mình dây hộp. Mà thế, tục ai rê chá mơ à khan dà văn tớ. Ta à khan dà văn về chá lạp chiêng rê chá. Nâng về chá lạp chiêng lô khôn sáng. Rư có về ọt đăng rương lô khôn sáng còn kết giả mấy. Chân rương cháu tục xảy à ấy. Tha nhóm mấy chứ xảy à ấy. Sa chú ý vì tha mấy tha đó. Bố vi chô chật bà sniết khmai gà ôm. Là biếm chân nhóm ọt chùm nái bế nâng. Tại tòa bà cho mỗi việc đấy, bởi khi ông nằm đấy, khi ông còn trố rọt thả về bà này ra rọt ở mỹ cháy, đôi khi này hãy khám yên hưởng ấy đây tự chứng ngọt lấy lắm, nè. Ok. Chân bất ní xâm khăn nà. Chân bất ní xâm khăn nà. Bọn bọn nâng bạch thế, nơi khá nông group telegram là bọn nhóm môn phê lập trong tranh bởi thiên là bọn thằng ngày ní cư dưỡng ban bị phía xa khá nế bị rương ban nhà hát bạp tập căm nữ Hồng Kông. Bạp tập căm nữ Hồng Kông đi. Cư dưỡng ban khơi bà phốp bọn ở miền tăng bị rơ tơ, tăng bị BBC, tăng bị dây dây chở nè. Cái phó tranh màu. Phải nhiều dưỡng có cái bán phóc và to mà đây. Chẳng ăn phục rai tại bỏ dưỡng. Còn lướt bánh nhà hà nóng dưỡng bỏ thịt chê cái này. Thả ta rướng. Rướng nơi Hồng Kông đấy bị ai chiên đó cầm rạch nà. Dưỡng bình nít bà mô bò đồng biến tiền. Oh, cúp chung chú rối. Bên đúng. Ông phương phái là bỏ dương có chấp rám thơ ca xong này than thàn. Hồng Kông. Hồng Kông còn bông tại thế lệ tự khăn nông ăn tiết bạc để vọt bố là bỏ ẩm rồi chào. Anh ấy không hiến ai hàng chẳng. Không hiến ai hàng chẳng. Bị bố dương khơi sạc cam mà phiếp. Rộp bỏ. Bọn phá ôn dụ của chúng. Sao này sật. Hồng Kông. Pi tầm bốn vì ngược lớn vì rừng to và mình áo ý kế thứ bác sẽ bán nẹ tô Hồng Kông do tất cả tô nữ. Chân đầy cụ. Đó là từ nẹ đất nôm. Nế. Nẹ đất nôm Hồng Kông mà đứng xây mà nẹ nó mà cọt prôm ta hỏi. Có thằng ok. Lấy sự cái nào cho bạp ní. Sống. Sống phá. Chúc lực về tiệt. Tại cầm lăng rồi bỏ. Bắt tập cam đâu. Bắt tập co tập đó. Ất chúc đi. Cứ nơi tại chúc cho một chỉ riêng rồi hốt. Rồi hốt đó tới ai. Chiên chỗ đó tới cúp cổng. Và liên dân hoa Hồng Kông rồi tiệt. Hai thầm mây đi miền chiên đó đất. Bạn này tập ra hàng xa. Đất. Gra xăng. Rồi bỏ bởi lý. Kliang stock brain robot bởi Hồng Kông. Tích bỏ tiền. Dân dưỡng có khơi thả. Rương đi. Viết lẽ từ khả năng ăn tiện. Này bắt để vọt bó robot. Àm rạch hời. Cái này. Dân chờ chê cái này tờ chân. Dân chờ chê cái này tờ chân. Đó tờ chê em sốc. Còn lưu dương cho chê khi nông tê rồi bỏ dương thân mình tục rồi bỏ dương cốt còn dốt ảnh nâng vô tới này dễ tám khlia bánh bánh này ai. Cốt ba chị đắc ca cháu bạc cánh từ lứa rớt tha bị bà chân. Tha chị nét bằng cá bất tế ca hân xa nâng lần. Bà không sao phải tốt ấy. Hả vậy để chê em sốc này dễ bánh bánh. Có thả ra thả bị bà tí cọng bê cẳng bán bánh chùn phần nạng nghe sầm ngắt ai tớ bằng cọp luôn được khăn ông vô bát tập cảm bát tập cổ hai cầm lăng ra bó chân đầy cốt thằng ngọt nụ nế thơ chỉ lược tung chê à mấy cẳng nế nè đôi bằng phong khơi dẹp nè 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 thơ chỉ lược chăng à có thả ca lược tung chê à mấy cẳng chăng nế ca lược tung chê à mấy cẳng ảnh chăng. Né. Có thả
anh ấy cứ chưa là bách là bác công phải căng tê. Nè, mày tao chè. Chém sốc gọt chăm chọc bạc căn tử lứ. Rất thà phì bà thì cái đông phải căng thá chỉ nét bằng cát ở miên tẹo là hãy có, ở miên hai phó. Đàm bấy kế bành chung cầm lắng rốt cro, cầm lắng tốt một bằng cát bát tộc căm nơi hộp cổ. Nhất còn dây chăng. Hơi có tha dương sắp đắp và bốn sọc xài. Đẹp phá đá. Có tha anh chăng. Có tha dương sắp đắp. Cáp xài rồi bác công bị căng. Chăng chìm riêng bóng bốn. Và chìa bó rớt khmai ở bán chìa riêng tha. Khăn sở văn thì ớt chế phí xa chân. Nâng mình chế phí xa ổng lê tì. Bạch cho bọn này khi nhóm ả sài bó rẩm biến bị cướp thức tí cứ tam tay. Bạn đã bó rẩm biến ná đã kế sai chi phía xa khám ai đi. Khi nhóm ọt chế sạp chân đi. Hay có ọt chế sạp ông lê đây. Chân. Bạn này thầm mạch. Bạn này thà chỉ cố là cứ khi nhóm phía chân cứ khi nhóm sạp tam phần nhiều. Hay ấy bạn chỉ khi nhóm sạp tam phần nhiều. Bị bố phê nhiêu cứ chìa bó đồng miên. Ông cả phía bó đồng miên tại mùi cốt. Đại dương tay tại lư. Lúc này dù ra một tay hôn sáng. Bố xa xa cực cần lành. Mên rồi mùi cỏ mèn. Phê nhiêu. Bóng bóng cả mắn là FN. Phê nhiêu. Chẳng hả. Mà. Chêm sọc. Quát tha, bó đồ miên là bó chân. Cứ chỉ rước bỏng bồn. Chẳng bán sẽ cái đấy tha, chê em sốc. Quát miên chết tà ná cháu bỏ cán phê nhiêu. Tha phê nhiêu cứ chỉ nét bỏng bồn bó đồ miên mình bật. Bị bố khi chúng sắp đạp phê nhiêu, ai chung thương mạch. Chúng sắp đạp phê nhiêu, sắp đạp ở dì xa rấy. Sạp VOA khi nhầm sạp VOD tại phía xa khả mẹ sạp bật xúc bà răng phía xa khả mẹ nhầm sạp phê nhiêu bố kịp xa phía xa khả mẹ đây chẳng à khi nhầm gió bó đà miên bị phê nhiêu đi gió mơ kích thà ai già rương đi viết chiến đó làm nạ cá bạc để bọt bó. Này đất nôm tôi ảm rích hơi. Thế này. Dương dôn khơi chẳng. Dương dôn khơi chẳng. Dương bị phía mà trông tiết dương thà. Ảm rích. Nói xa tại tôn đầy. Lớ xa mò rập hôn xong kriêm bởi nếch chật cảm. Chỉ mùi đằng chân. Chẳng ảm rích mang pra vị thi. Mùi tiết giúp ta xa mùi tiết. Cứ rùng khan chân nơi Hồng Kông. Tư rùng khan chân nơi Hồng Kông. Liết chặt chặt kè. Chân bị chùm hiền. Đầm bay ở chân nâng. Ách miên cá to thay đi chùm môi nâng. À mà đây. Tại dương cậu bán tờ tùa bó đồ miên. Bị phê như mà tiết thá. Ấy lỡ nế. Không thay nâng. Bằng bồn. Không thay nâng. Cứ chân bán. Bạn thơ xa mà giúp nơi kia nâng tì kênh Hồng Kông. Sắp ta cầm lãng rốt có nâng còn tổ. Nà kì. Tại hai phó thằng ổn này đại dương tử tù bán này dương có giọt mốc thơ cá. Xong thì than môn bê chanh lại sổ. Đó là tử thơ cá xong thì than. Tam ca bất đó vì chiến là hốt đó tử. Dương biên kích là hốt đó tử hướng cho bôn lên nâng khổ rê thế đó. Khá nông thay nâng đại, dương cả sát tại lưu bó là miên mũi đại khang chụp bốn á. Bà tê chụp bốn bằng bốn. Ờ, bà tê chụp bốn đánh cứ lục tút, rọt ngay đánh lục bàn bàn chọc bây giờ cạc cam hai mà nâng kia tút mà khỏi tiết cho mấy vị khuyên lục tút đánh. Mà chuốc xâm đại ca khô xóm chụp bối nó xâm đại nhuộc. Bà. Đoàn chăm tớ, dương cả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
dân giờ sai vậy tụt chụp bồn đi slow tụt chụp bồn đi là o tụt chụp bồn đi chơi giấy khăm ai tụt chụp bồn đi miền sọ chăn tẹt là o chụp muối khăm ai muối bị bầy nè hay sắp tay dừng khơi pon ở miền muối phong mà tiếc ra thá bờ tê chụp bồn cầm bông tại ăn chết chụp muối nó bờ tê có rễ khẳng thợ bồn nói có rễ khẳng thợ bồn đó nghe liệt tẹt cầm phiến bờ tê chụp bồn muối đã ăn đằng luôn thứ ở dưới đã cá xong sai tiệt rồi sang sai khai cài lô àm rít nhé chạy đây có rễ khẳng thợ bồn nhé mặt tẹt cầm phiến chụp bồn ứng vị chăng á búa đang xẻ vai bằng phôi đang xẻ vai chụp bồn à bờ chia chia chụp bồn à rát tháp bị ba chụp bồn cứ thay chụp hồ bụi xề tai ประเทศญี่ปุ่นบ้องๆสมเตียนชรีบประเทศญี่ปุ่นนะอัดเลิกเลงเอาอเมริกาประเทศญี่ปุ่นร้องครุเวทนีโดยสาแต่อเมริกนี่สัมปามนะสมใบแต่ไงประรับตุ่มเล็ก กรอบใบปาร์มานโนเลือดตึกในอเมริกแต่งปีกรอบก็จะปนอัดมีนเลือดแรงเจ้าแหล่อัดมีนบําเพ็ญเจ้าบางทีอัดตอนอัดไรนั้นชมทะเลาะบานเลือดก็ถักขมายยืงก่อนมีนกําพังชื่อจับจมูกยังอเมริกันแหล่แต่ขมายยืงอัดตอนบานบังการไงดําใบประรับพิธีรมลึกการชื่อจับจมูกอังเลสมาหนึ่งมันดึกอันทอย จังบ่าวไงนั่นก็จะปนนั่งจับปลาเมรีนพิซซ่าองเล่มากดบ่าวเลยเรียกตับปมวยชั้นก็ล้อพัดเต้อะไรนี่ไปเชื่อชนจะปนลูกเชฟพิซซ่าองเล่บานจราอันหายบังกูหายอันนั้นยืนยืนปีผัววัดจะปนหายนั่งอ่านเลยแต่เรายืนสตาร์ปอร์ดเมียนในมวยวิทยาตรงเครียดเนี่ยสตาร์ปเนี่ยตัวสเนกจนจิตติมาเตยจะปนขณะมันยืดสอดหางให้ระบายบานเชื่อโกเรคัง ดอกจุปอนจิงปีบัญชีซ่อระบบคลุ้นดำใบลูกเจ้ากาอันกรุ๊ปพิเศษในการทั่วปนิจกรรมในบัตรตามการดัดสังกับสายจิงปีซาประเมียนเซียนเอนักประท้วงอังกฤษตีดับใบไข่ใส่ห้าชั้นปีปอนดับประบุนลูกเซโกบานลึกหลังจากดูชนะทั้งกลายปีเมื่อสนับสนาประเมียนโกเรคังตะบงกาปีเมื่อสมัยยื่นเนื้อไตมันยื่นสอดหาตาตีกรังเซอุสำอางเลือไฮพอลไว้บ้านชีเจ้าท่าประปองกรุบกรองการนอมเจนยระบบจุปอนมันกรุบตามโกกาอันตรายเฉียดบัตรตามระบบมันตรีปนิจกรรมโกเรคังตะบงลูกซองยุนมู
mình lo anh nam mình đã có tha về lại chấp anh em sắp từ đây luôn anh cái lo miền dễ khóc vì ai khóc là chúng các trong dễ chung một tế lọc chia công việc này mà vì ai khóc là bà xong mà chia sai nát rồi mất nát cái lo vì miền khóc to ấy lơ anh cái ta này đòi ai chết tận ná thì lại nặng này phải chạy cái tê đôi chân này lấy sợi dây cái đây mà mình quay đại chém sóc bàn lướt làm trang bà màn vía cứ chỉ rư muối để dương mình ai từ thua dọc bàn ti muối sợ một bánh cứ ti muối cọt vào mát thá bộ dương tầng ở khnê đi cứ chỉ tầng cơ nó không bằng cồn cọt cầm bông tai phía diêm do cầm báo do một che làm bấy chuối sầm kêu chỉ vật tầng cơ hôm mai nó không sọc nấy ở ngớp tới chi mê ẩm bào nè hay ti pí cọt cầm bông tai sợi
ថាគាត់នឹងគឺជាអ្នកអាមេរិកាំងនិយមណាគាត់ប្រមាថមកលើរាជរដ្ឋាភិបាលថារាជរដ្ឋាភិបាលនេះងាកទៅរកចិនណាទាំងចិននឹងគឺថាអត់មានបានបំរើផលប្រយោជន៍អីដល់ប្រជាជនកម្ពុជាទេអាគាត់បានលើកបន្ថែមទៀតថាចិនមានចេតនាបង្កើតបាតដៃទី3នៅក្នុងបាតកម្មរបស់បាតកោចិន ครับปัตตกะฮ่องกงเข้าใจมั้ยโดยฉะนั้นนี่คือสิทธิ์ตัวตัวควบคุมในการวิภาคของគាត់อันนั้นเรื่องของគាត់แต่สําหรับอังกฤษปลายตะบะយើងក្រាន់តែដឹងថាយើងក្រាន់តែដឹងថាចិនมันอนุญาตឲ្យอเมริก មកធ្វើស្រេចក្បាលចិត្តលើទឹកដីហុងកុងបានឡើយជឿឬមួយក៏មិនជឿយ៉ាងយូរមួយខែទៀតបើសិនជាកំឡុងបាតកោយ៉ាងយូរខែក្រោយបងប្អូនចាំមើលខ្ញុំទាយទៀតណាបើបាតកោនៅតែមិនបញ្ឈប់បាតកម្មនៅទីក្រុងហុងកុងទេវានឹងមានព្រឹត្តិការណ៍បង្ក្រាបមួយយ៉ាងអស្ចារ្យ លើទឹកដីហុងកុងជាជាមិនខានេះគឺជាការសន្និដ្ឋានរបស់អង្គប្រជាជនពេលព្រោះចិនមិនមែនរឿងសម្បាញ់ពេកឡើយចិនមិនមែនរឿងសម្បាញ់ពេកឡើយមិនមែនដូចអ្វីដែលចេមស៊ុបបាននិយាយថាចិនគំរូចិនមិនចេះបង្ក្រាបបាតកម្មចិនមិនចេះស្អីស្អីណាដោយពួកលោកខាងលិចអីចឹងណា ស្គាល់ចិនស្ដៅពេកហើយអូនឯងចាំមើលតើតើការទស្សន៍ទាយរបស់អញនេះត្រូវឬមួយក៏ខុសនិយាយគ្នាឲ្យច្បាស់លាស់ពីបញ្ហាគោលនយោបាយចិនរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាយើងនៅតែឈរ អង្គប្រុសប្រែតរបស់យើងនៅតែឈរខាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលប្រកាន់យកចិនតែមួយយើងអត់គ្រប់គ្រងដល់បណ្ដាកម្លាំងទាំងឡាយទាំងពួងណាដែលចង់បំបែកចិនឲ្យទៅជាចិនហុងកុងផ្សេងស្វាយ័តឲ្យទៅជាចិនម៉ាកាវផ្សេងស្វាយ័តឲ្យចេញជាចិនតៃវ៉ាន់ ស្វាយ័តគឺថាយើងអត់គ្រប់គ្រងទេពីព្រោះរាជរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងបានប្រកាន់យកគោលការណ៍ចិនតែមួយរីឯភាគីអាមេរិកគឺគេតែងតែដើរញុះញង់ឲ្យបណ្ដាកោះទាំងឡាយរបស់ចិនផ្ដាច់ខ្លួនដើម្បីអាមេរិកបានរំកិលខ្លួនចូលគៀកប្រទេសចិនរឿងតែប៉ុណ្ណឹងរឿងតែប៉ុណ្ណឹង បបអើបើតៃវ៉ាន់មួយទៅដឹងហើយអាមេរិកបានបោះអាវុធលក់អាវុធផ្ដល់អាវុធជាច្រើនឲ្យទៅចិនតៃវ៉ាន់ដើម្បីអីឥឡូវនេះអាមេរិកកំពុងតែលូកដៃមកចិនហុងកុងថែមទៀតសួរថាដើម្បីអីបើសិនជាអាមេរិកអាចផ្ដាច់ខ្លួនចិនហុងកុងបាន